Yabaremi bekemerie chae kurwase orugongo rwa Gusii bakoragwa na Charles Moguche nigo bono bemurunganeire eng'ana yokona chwekire moye chae korengana nabo nigo bono batebire buna tibairi ribaga riogotegererwa na gosemigwa na ase ki bakonacho ekire yo eyemo ase bono babeire emiaka emenge bataraigwa eng'ana eyo nigo bono abaremi abo basabire omonyakero gobwe factory ya Nyamache koene kiabu na nkumira nare nabaraibe tundubari nabo igo abaremi erio kobaeresane igoro yobwagare na ase ki bakonacho ekire yo eyemo ekero bakoire chae yabo ase tundubari. Sana nchene marieta ne Charles Moguche ko NC79 gondo moni bwe chai igo na chiraiga na bari miya batura to address igoro ye chai to bwata maskania manne go jasaba tereki tabari twa chorete ntwa nyora bana bato menta se siringibere asekere kiro ito yugwansa kori kuru mutinyonde egira maskania maya na nande twa mente chibesa na twa jiro mogona ntwa beke no boyo mbatwa lakini dai sege ndegete ya chemo kia rentire esosobe ase chitundubari bari baito bansiro ko uru chikire cho bako uru na moisture content to ko uru ekire yemo keregunia egende gina kia rentire liberera mono batere gitambara to chiete gotorangeri muna intwa barai na abana barai bande bara batotebi na inkige ko uru moisture content yegere gende bakerendete after batmenteri siringibere ekero ko uru ekire yemo ebwate 26 shillings na ande omanya ko uru mento isiringibere ehindo jina no boibarente tari besa bamente tabarimi. So I'm addressing ya abatere gitaba mono board member oyore vice chairman asekaitie Mr. Omweno cheborongo tebia ababasi baito isi factory tende ya Sony 11 to tebia na most content ninki ekia korukare ntwanya kugendo kuru most content Dieta Joseph Kavito Itumbe korugare igonda ande factory ya Itumbe yere na Nyamache. Have been a chairman here buying center for over 30 years. Normally egento keba renta ba director number bugate egento yokura bantu moisture content tange bari ko spinya mache baba address to iwana ne kere cha ne yaito ejateri ya ba director omanye te bono nkogera bari cha yaitegende magereto na ande ye 3 quarters ya ansiri kogendo 2 igoririe cha ye kiro eri akabere uniform Kenya ngima tuamanye kwa nyoto kari kuri go 26 abandi bakari go 30 shillings egente kyo ndi bakebeka waldo maitena egento gyuka go diva ne bonus taichi besa cyumutienyi tigabache barore egente kiese bakorera kibesa cyumutienyi batoye muna factory chine chiko karagendo gichitoy na Mr. Omweno torangeri Nyamache tokoeterie minute eyo omai kwenye effect wansa kona jabari asa marieta ngoro ku Paulo yako kari ku NC141 yes igo tokumetie trono go cyana asenge ngitwalinge cya yabesa koro igo tutagete management ye factory na directors baikaranse barangire ba committee tururi chibu turangiri abanyene ekore cyane yabaremi aba director mbakogendo na management batake kobeke cyaye buna nibo yabo nibo ne yeito kabaranche bwango iga Mr. Omweno turangiri tokweteria onye tokogweteria onye tokukani okuna kukwane